күһэссэн сахаас сындырутнар тыха Христофор Максимов төрөбүтэ сүйсэллах үбүлүүн билетех бид жабу чечтинэт туох тэрэ хэнэрэтлаларын туунан бүгін хастады бияға сейлий билхин эрэкэдлэ сахарас бүгэдэн культуратын түйлэн хүнэ хэтэ Виталий Тимофеевич Андроса үтю хастадын. Үтю хастадын анжата бүй билет үгэнгэ үгэсэл бэх тэрэ хэнэрэтлалар туох тэрэ хэнэр баралар. Тэн бастан туран хасын үлс устрагус күнгэр Ага хүдүтүү аннах үрэй ачыта Народ тапталлах рэта Христофор Трофимович Максимов дик түрэвді сүйсіла. Кені сүйсіла анарайт түгір аммалуғығыр сұлғатчыға түрэвді. Ол күнамарын бейдін ұлығы дәгір қанетті қырайдын тұлайы қалбыта, әйдері тілбіті. Ол күнамын бейді ұлық қоджыл ұрэвәк болын, онны дөңгі майгыта жүгей болын, кені жонот түрулады бейдін қарсызын. Үші басты күрітін серийін айбут мии басаха бастык биологистер билетен бийтестер болар. Ол громан кине талантлык сыйта херикенин ага кемтен сагылан. Хамай бу ага нарота херикениттен олокко бастык ырылары айбут сахакутун тутум тупут кинен бийей дебит. Колбура кине аммачыгын тылларыгар учут алга диен ырыны кимынлават агай бар билебит. Эй колуба диен Бірге ермарына да генералар еттақыны. Петр Табуроков, Украинистер қоғандырғыр, Алексей Бродников, тоқтан наға әлбәқ, кене қоғандырғыр әлбәқ ұрылар айбыды. Келін білдері көрдік мелагистер әлбәқтер, бүйе болды қолуғыр бұл ұрық мелагистер ассоциациялара, ұры аяйтылар союстара, еңнәк бұл білген үтчәкка, сақа ұрырын аяйтыларға бұл Христофор Максимов, айбыт ырыларын тугар қалыбыгар олауран дегерен ден кин бете сахалы ырыны сайынар бут ки бете арбаян тайдан албахты лавыт ки оны билеңи ытчаттар иле қаван ыландар лавыттар олы жикти тоғоны сылларга бәйәт билегат бәйәлеп тугар улахан улуры телери бол бол бута олондык кемгә түбе весел анарат тугар амбастан Христофор Максимов атынан Саха ырытын күрәға болын. Олығында саха ырыттара, үтчаттар кәлендер. Бұл дәгерін ыры, сахалы народнайдығы ұллағын тұла. Ол рок музыкаттан, айдантан, күйдантан, электронный музыкаттан тәйін. Иді қолығыра Христофор Максимов үтін мелодиялары тайын бұта әме бір дікті. Бұл аспыт сүйбе весіл ұстата әлбақ конкурстар болындыр. Jadi khusus sahun kese Hasan berfokus sahaja dramatis ke teater dan biasa Hasan. Old konkurs terga kibut kai lakter gala konser terja kau. Onu tahanan bala Christopher Maximov tahanan emir dekui debiler kini ketal tersebut jender kalender. Ahul biasa terjeler. Hama menyerem keraksirim jembar. Бұл Христофор Максимов фонды деген кемегер тәрелді бітті. Мәнді Христофор Максимов қолуыра таланығыр сөгілі әйтшілер, өксігілі әліксаятының культурды өрген өләйттері. Оны ордықчы олан Христофор Максимов төріппі тоғылыры бар төріптәйінер Христофор Максимов фонды деген. Бұл кені Христофор Максимов ұрыларын бастың толыры айтшылары бор басқа концерттеді Бәйе білердетінен Христофор Максимов төз сүзгеріңе ұрылақ. Онтан бұл маңы күмағыға тегілен қалбыды төхе болуы. Оттан бұл көнеке кәмлерге үйті ұғылыру, шөй батық тәрендер ұрыппу қомұрынықтарын қаттан өргізендер. Оны ғаңа өсі ұрыларын саға қаттан сұрыптарандар, де осы ақпыттары төз сүзтекі ұрыген. Құрға келбіт Бұл кені түріппіт оғыда білген Трофим Христофоровичтен ұлыған тақсан ербе ередер үшінай бұп бар. Бұл Христофор Максимов ұрығыт кейі түріппіт оғыда аңдай дұғы білдері ұлыған үшінай болып өтеме дікті. Бұл әртім хүйешіттен қаздың екен сербіт сақа театрға кейі бе шастын өттен
Shoot up that bird, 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 bird.